Oscars, it was a tough race, but a great victory. Yeah, actually, good day for me. At the beginning, legs was not so good, but I felt that guys also are suffering, and I managed with the other Latvian guy to make the break in one uphill, and we saved that until the finish, this small gap. And how did the victory come? How did you separate, or you were just so good in the end? I knew the other guy, Latvian guy, like competing all the time. And I knew that I'm a little bit better at the finish in the sprint, so I used it. Kaspar Austa, täna küll neljas koht, jälle neljas sinu puhul, aga samas parim eestlane. Jah, aga see mingi näite ei ole. Et mul sõbrad seast ongi naljatunud, et neljas ja neljas. Ja siis kui ma vaatasin, et Soroki must finishis mööda läks, ma tuli naer peale, et ma jälle neljas olen, aga ma ütlen ausalt, et ma olin tänase sõiduga väga rahul, et just koha poolest, et mul oli terve päev väga raske, et see esimese poole peal, et noh, et niuke tunne, et jään maha, aga kannad siin ära ja enam vähem, olen rahul. Räägi sellest sõidust täna, et kuidas siis sai tänasest päevast lätlaste päev? Prokofjev pani algus, nagu seal teda algus ei olnud väga ees, aga seal kui need raskemad tõusud seal tagapool haksid, et seal ta nagu oli suht aktiivine ja ründas ja sai vahe sisse ja aga Oskars siis, kes teine lätlane seal ees oli ka tal ka, et ta oli näha, et oli jõuga üle, et kui Tarvis ja Otender ja Saar ikkagi niimoodi lihtsalt maha jäävad, siis ega nad olid lihtsalt täna tugevamad ja finish siis natuke oli meil ebaõnne, et ei saanud nagu seda viimast kurvi esimesena tulla, et selle üle on kahju, aga sõiti ise, muidu oli nuke aktiivne, et ega ma alla ei annud selles suhtes, et sa ütlesid mulle kuskil mist mingi minut poolel distantsil, et proovisime ikkagi aktiivselt tööd teha nii palju kui keegi jõudis ja et ega alla ei annud keegi. Aga sõit üldiselt siin jõulumäel on ikka vägev, et see ideaalne ilm ka rattasõiduks ja see rada, et päris raske ikkagi algusosa veel eriti see kord. Jah, see aasta oli see algusosa just see tagumine aas, mis iga aasta on olnud teistpidi, et algus on lihtsam osa ja lõpus raskem, et mulle isiklikult see jõulume on meeldinud alati, et ma ei tea palju ma siin võitnud olen, aga täna Facebookis oli memori pilt, et 6 aastat tagasi täpselt täna ma võitsin siin maratonine. Mulle see koht väga meeldib. How do you see the Estonian guys competing with Latvian guys? Like, who are the better guys at the moment, Latvians or Estonians? Who won the last time? you know, right? Actually, I know all the guys from Estonia. They are competing also in Latvia, so it's okay. It's a good competition with the Baltic states.